lamsogo haina hai joto ani khajani takotei bokho sungrokno pharingkhe jeng haina hai kaitoni kokthaina kisa khok tanglainai abo wngkha 1 Corinthians chapter 2 verse hingkhe 1 simi 5 jora jeng khwnalayan phaidi oro kok bokhoroko tongo cross o thwinai Kristoni kok takhurok ang norokni thani kaitoni bisingni kok pina thangphro ang belai sina haikhe kok kuthuk kuthuk saya norok bai tongphro ang Jisu Kristono simise wansoknai aboni berese bo cross o thwimano simise wansoknai tei mongsano phano wansokya hwnui ang khachongkha haikhe ang norokni thani thangphro ang phan kwrui kirima gwnang khe thango ang kothoma kaham saphro kok kwrung kok sina haikhe saya tamo khe kaitoni pholani phanbai ang samani a kok soi hwnui se phonokjakha haikhe norok poito khlaimani abo borokni elembai ongya kaitoni phanbai se ongo kaitoni kok thai khwnamani bisingtwi chini saka kaitor hamari khlaithung amen।